كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Тахана керла хӀума дуьйцур ду, иншааллахӀ. Ӏелам стага боху, АллахӀа къинхетам бойла кхунах. قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل. Имам Ахьмад бин Хьанбалс аьлла аьлла хьадалла хӀокхо. Ахьмад бин Хьанбал мила ву хаьа вайна массарна, шен мазхӀаб да волуш, воккха Ӏелам стаг хилла, ахӀлу-сунна болчу нехан имам ву. رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, цо аьлла аьлла хьадалла хӀокхо Ӏелам стага шен жайнахь, في قول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанан хьадисангахь цо элира аьлла. Кху хьадис ду: إن الله ينزل إلى السماء الدنيا аьлча. АллахӀа хӀо уггара вайн ближайший стигал тӀе вахьа вус аьлча, АллахӀа, Делан элчано аьлча, и аьлла долу хьадисан хьокъехь боху имам Ахьмада. Или важа хьадис: إن الله يرى في القيامة, къематан дийнахь АллахӀ гур ву аьлла. И хьадис. Шиъ достоверный хьадис ду и шиъ. ТӀаккха имам, وما أشبه هذه الأحاديث. Кхин иштта долу хьадисаш имам Ахьмада хӀун боху: نؤمن بها, ийман дуьллу вай цунца. ونصدق بها, цунах теша а теша вай. لا كيف, муха ду ца хоьтту вай, ولا معنى, или значение, маьӀна ца хоьтту вай. ولا نرد شيئا منها, оцу хьадисашкахь деана долу хӀума цхьа а хӀума юха ца туху вай. ونعلم أن ما جاء به الرسول حق. Иштта хаьа вайна, АллахӀан элчано деана долу хӀума и хьакъ дуй, и бакъ дуй. ولا نرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал ца туху вай цо деана долу хӀума. ТӀаккха Ӏелам стага боху: لا كيف ولا معنى бохуш долчохь. То есть, муха ду ца хоьтту вай цунна, сущность тӀаьхьакхиа ца гӀерта вай, ولا معنى. Или значение яц цунна. И бохург хӀун ду, АллахӀан сифаташна значение яц бохург дуй? Ӏелам наха боху, и дац и боху. ХӀунда аьлча, хӀунда аьлла боху имам Ахьмада, Дела реза хила цунна, и значение яц хӀунда аьлла боху цо? ХӀунда аьлча цхьа нах бу, шиъ тоба ю, совбевлларш бу, цара хӀун боху? АллахӀан сифаташ къобалдина цара, вай ахӀлу-суннано санна. И къобалдина цара Ӏаш, и АллахӀан сифаташ АллахӀан халкъех тардина цара. Мушаббиха ав мумассила олу церах. АллахӀан сифаташ АллахӀан халкъех тардеш, АллахӀан куьг иштта ду, АллахӀан хазар иштта ду, вай санна ду бинехь, АллахӀана ташбихӀ буьйлабелла уьш, АллахӀа кхечу хӀуманех тарбан буьйлабелла хилла уьш. ТӀаккха вукхара хӀун олуш хилла, вукхара вообще къобалдеш ца хилла АллахӀан сифаташ хилар. Вообще къобалдеш ца хилла АллахӀан сифаташ хилар. Ткъа вай хӀун боху ахӀлу-сунно? АллахӀан сифаташ хилар къобалдо вай, АллахӀан сифаташна маьӀнаш хилар къобалдо вай, хӀунда аьлча сифат ша маьӀна долуш ма дай. И сифаташна маьӀна хилар къобалдо вай. ХӀо имам Ахьмада ма-аллара, хӀокху бохург хӀун ду, хӀокху цхьа а маьӀна дац и сифаташна бохург, и ша и дош иштта маьӀна долу цунна. Ну, и бохург хӀун ду, хӀунда лаьаш дерг хӀун хилла цунна? Эцу АллахӀа шен халкъех тарвеш болчу нахана опровержение еш аьлла цо. لا معنى، أي المعنى الباطل, харц долу маьӀна дац цунна сифаташна. То есть харц долу маьӀна дац эцу АллахӀан сифаташна, АллахӀ шен халкъех тарвеш, АллахӀан куьг иштта ду, сайниг санна ду, иштта ила цхьа динозавр, цхьа йоккха хӀуманех тардой, иштта воккху АллахӀ. И мегаш дац, субхьанаху ва таӀала, цӀена ву АллахӀ оцу хӀуманех. لا كيف, كيف и однозначно, иза كيف вайна ца хаьа и муха ду. То есть сущность, сифаташ и муха ду, вайна и ца хаьа. И АллахӀо шегахь дитина долу хӀуманашех хӀуманаш ду уьш. Вайна АллахӀо хаийтинарг хӀун ду, шен сифаташ хилар, и сифаташийн маьӀнаш ду, ну вайна и муха ду ца хаьа, цу сущность муха ю ца хаьа. Ну вай и хилар, и маьӀнаш АллахӀан сифаташ хилар ийман дуьллуш ду. И АллахӀан сифаташ АллахӀа кхоьллина долу кхечу халкъех тар ца деш. ولا نرد شيئا منها. Иштта, иштта юха а ца детташ, къобалдан дезаш ду вайн тӀехь. КхидӀа боху Ӏелам стага. ولا نصف الله, имам Ахьмада боху, Дела реза хила цунна, ولا نصف الله بأكثر مما وصف به نفسه. АллахӀана куц ца хӀоттадо вай, цо шена хӀоттийна долу куццел совнах. То есть АллахӀо ша описать варел сов описать ца во вай. بلا حد ولا غاية. Цхьа граница йоцуш или чаккхе йоцуш. И بلا حد ولا غاية боху хӀун ду хьуна аьлча, граница яц, чаккхе яц бохуш. Цу Ӏелам стаго билгалдоккху и, иза и граница, тӀаккха чаккхе яц бохуш, АллахӀан хӀумаш хьалха дуьйцуш ца хилла вай салафаш болчу хенахь, вообще дуьйцуш ца хилла, цунна хьалха юкъадаьккхина жахмийча олу цхьа нах, АллахӀан сифаташ къобал ца деш болу цхьа нах. Цара юкъадаьккхинчехьа, вай салафаша, Дела реза хила царна, царна дуьхьал опровержение язош хьахо буьйлабелла уьш, цхьа уже. ويعنون بالحد إذا أثبتوه إن لله حد بمعنى أنه بائن عن خلقه. Вай салафашкара цхьацца меттехь догӀу АллахӀан граница ю аьлла. И бохург хӀун хилла церан? И сацийча АллахӀан граница ю аьлча, цара хӀун олуш хилла? То есть, أنه بائن عن خلقه. АллахӀ шен халкъех дӀахаьдда ву аьлла. То есть, шен халкъца связанный вац аьлла олуш хилла цара. И хӀунда олуш хилла цара хьуна аьлча, вахьдания ау хьулулия бохуш цхьа теченеш хилла, цара хӀун олуш хилла? Уединение олуш хилла цара ине. АллахӀ, цунна, цо кхоьллина долу хӀума дерриг цхьаъ ду олуш хилла цара. СубхьанахӀу ва таӀала, АллахӀ цӀена ву оцу хӀуманех. Цара хӀун олуш хилла? Ахь адаман Ӏибадат дичи, ахь АллахӀан Ӏибадат дича санна хуьлу хьо аьлла цара. ХӀунда аьлча АллахӀ связанный вайций, вайн чохь ву и, хӀора хӀуманний чохь ву олуш хилла цара. Или ахь цхьана идолан Ӏибадат дойла, или хӀуъу хуьлийла ахь Ӏибадат дойла цунна, АллахӀ массо а хӀуманна чохь Ӏевелла ву олуш хилла цара. СубхьанахӀу ва таӀала. ТӀаккха вай салафаша царна рад деш, иштта рад деш хилла цара, цундела олуш хилла цара, хьад ю АллахӀан, то есть маьӀна, хӀун маьӀна долуш, хӀун значение олуш хилла цара. То есть АллахӀ баинун Ӏан халкъихӀи мунфасил. АллахӀ шен халкъиций Ӏевелла вац олуш хилла цара. И бохург хилла церан. И маьӀна хилла церан. АллахӀ шен халкъиций Ӏевелла вац. ТӀаккха цхьацца долчу моментехь, цхьацца долчуьнгахь вай салафаш, ахӀлу сунна, цара хьад, граница яц, чаккхе яц олуш хилла. И бохург хилла хӀун хилла церан? وإذا نفوه قصدوا أنه لا يحاط به ولا يعلم انتهاؤه. Цара бохург хӀун хилла хьуна и аьлча, АллахӀан граница яц аьлча, имам Ахьмадан вай дош хӀун ду хӀокху вай хьахийна долу, بلا حد ولا غاية, граница яц, я чаккхе яц боху. И хӀун ду хьуна аьлча, أنه لا يحاط به, АллахӀана цхьаммо хӀуманна го биллина бац аьлла. То есть, вай ма хьахдарра, хьалха дӀаяханчу урокехь, АллахӀана цхьанне хӀумано го ца биллина, АллахӀех дерг а вайна ца хаьа аьлла. И бохург хилла царна. ولا يعلم انتهاؤه, или цунна чаккхе ца хаьа бохург. И хилла церан. Иштта и дийцинарш Ӏелам наха, Дарими боху цхьа Ӏелам стаг хилла, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ТӀаккха Ибн Мубарак боху цхьа Ӏелам стаг хилла. Иштта нийса маьӀна доккхуш хилла цара. Шаьш хьад ю АллахӀан, граница ю аьлча, царна лууш дерг хӀун хилла, АллахӀа, то есть, шен халкъех дӀахаьдда ву бохург хилла церан. ХӀунда аьлча вукхара АллахӀ массо а хӀуманца эвелла ву, хӀора хӀуманца эвелла ву бохуш, массо а хӀуманна чохь ву. Цундела церан дешнех хӀун хуьлу церан дешнеха, и аьлча, бохург хӀун хуьлу хьуна аьлча, АллахӀа боьха метташкахь ву, АллахӀа хьакхий гай чохь ву, жӀаьлий гай чохь ву, и дерриг хӀума церан дашех схьадолу, хӀунда аьлча цара массо а меттехь, массо а меттаций эвелла ву бохуш аьлча. АллахӀ цӀена ву оцу хӀуманех. А вай хӀун боху АллахӀа, имам Ахьмада бахара, АллахӀа дӀахаьдда ву шен халкъех, Ӏарш тӀехь ву АллахӀ. АллахӀан Ӏилма, АллахӀан массо а меттехь дерг хаа хаьа, массо а меттехь дерг хаза хеза АллахӀан. А ша, шен сущность, ша биззат, ша иза Ӏарш тӀехь ву АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, ворхӀ меттангахьа Къуръан чохь деана и. АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. ТӀехьа вай дӀабаханчу Ӏеламнехан иджмаӀ ю. Барт бу тӀехь. КхидӀа имам Ахьмада боху: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀа боху, шех тера цхьа хӀума дац, и хезаш, гуш ву боху. «ونقول كما قال». АллахӀа ма-аллара ала олу вай. «ونصف بما وصف به نفسه». Цо шена диллина долу, ша описать ма вара, шена дийцина долу куц вай АллахӀан сацадо и куц. «لا نتعدى ذلك». Кхин сов ца дуьйлу вай. АллахӀа дийцинчул сов ца дуьйлуш. «ولا يبلغه وصف الواصفين». ХӀора ша АллахӀан куц дуьллуш волчун куц дӀа а ца кхочу цуьнга. ХӀунда аьлча АллахӀан куц вай, АллахӀан сифаташ, цӀераш вай хьалха ма-хьахадара тавкъифийя ду. То есть далил дезаш ду вайна АллахӀан куц хӀара ду, цӀе хӀара ю ала, Къуръан чуьра или Делан Элчано, или АллахӀа дийцина хила дезаш ду и. «ونؤمن بالقرآن كله». Къуръанца ийман дуьллу вай, дерриг а Къуръанца. Ша ма-дарра цхьа хьарф, цхьа дош, я цхьа буква дӀа а ца тохуш. Ийман дуьллу вай цуьнца, «محكمه ومتشابهه». Оцу Къуръанан ясный, билгал йолу тексташций или иносказательный йолу, вайна ца хаьаш йолу тексташций. «ولا نزيل عنه صفة من صفاته لشناعة شنعت». АллахӀан шен дийцина долу сифаташех цхьа а сифат дӀа ца доккху вай. «لشناعة شنعت». Вайна цхьаъ вай порицать веш волу стеган порицание бахьанехь. То есть, хӀара берриг нах леш балахь, массо а мел хьуна реза вацахь, АллахӀа шен сифат ду боху, Делан Элчано цуьнан сифаташ ду боху, хьуна хӀай бусулба стага и хила дезаш ду-кх главный. Хьо наг АллахӀаций ийман диллина валахь, Делан Элчанций ийман диллина валахь. Хьан милла валахь цунна ойла, цунна мнение Ӏадита езаш ю АллахӀо, цунна Дела, цунна Элчано ма-аллахь, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀо шен сифаташ дийцина, шен цӀераш йийцина Къуръан чохь, Делан Элчано суннатехь вийцина АллахӀ. ХӀунда аьлча АллахӀ уггар чӀогӀа ша вевзаш верг, АллахӀо шен сифаташ девзаш верг. Цул тӀаьхьа адамашна юкъахь уггар чӀогӀа АллахӀ вевзаш, и везаш верг цунна Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цаьршимма АллахӀа шен сифаташ дийцина, вайна тӀехь ийман диллар ду и. Делан Элчано дийцина цунна сифаташ, вайна тӀехь и ийман диллар ду, и къобалдар ду. ХӀунда аьлча вай АллахӀан Ӏибадат деш долу дера, хаза сифаташ долу. Лекха сифаташ долу, хаза цӀераш йолу. Вай идолшна Ӏибадат деш дац цхьа а сифаташ йоцуш, тӀулгаш болу. Или вай цхьа хӀумма йоцуш йолу хӀуманна, воздухана поклоняться деш, Ӏибадат деш дац вай. ХӀунда аьлча, хӀай бусулба стаг, вай АллахӀан Ӏибадат деш ду, хаза цӀераш йолу, сийлахь сифаташ долуш волу. Лекха сифаташ долуш волу шен, цхьа а шегахь эшалла йоцуш волу АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна ницкъ болуш волу, шен лайшна тоьуш волу, шена тӀе болх биллинчех. Ницкъ болуш волу, хьо гуш волу, хьуна тӀе богӀуш болу бала гуш волу, хӀай бусулба стаг, иштта ву хьуна вай АллахӀ, цундела вайн тӀехь ийман диллар ду цунца, субхьанаху ва таӀала. ولا نتعدى القرآن والحديث. ولا نتعدى القرآن والحديث. И Къуръанна, суннатна сов ца дуьйлу вай. Къуръано, суннатна сов ца дуьйлу вай. ولا نعلم كيف كنه ذلك إلا بتصديق الرسول. И муха ду и дерг хӀума, вайн цунна сущность муха ю ца хаьа, Делан Элчано дийцинарг бен, Делан Элчано бакъдинарг бен. صلى الله عليه وسلم، وتثبيت القرآن، или Къуръано сацийнарг бен. ХӀунда аьлча Къуръан, суннат долу дела вайна цхьа хӀума узаконить деш долниг. ХӀунда аьлча АллахӀан сифаташ, цуьнан цӀераш Къуръанца сецна долу дела. Ткъа кхидӀа боху Ӏелам стаго, АллахӀа къинхетам бойла хьо, имам ШафиӀи хабар даладо хӀокхо шен жайнахь. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي. ШафиӀис аьлла олий, даладо хӀокхо, АллахӀа къинхетам бойла ШафиӀи. Иза ву имам, цхьана мазхӀаб да волуш ву иза, массо а бусулба нахана вевзаш ву иза. АллахӀ реза хила цунна. ШафиӀис боху: آمنت بالله, АллахӀаца ийман диллина ша. وبما جاء عن الله, АллахӀера деана долу хӀуманца ийман диллина ша. وعلى مراد الله, АллахӀина ма-лаъара. АллахӀе ма-лаъара, шена ма-лаъара доцуш, я шена ма-моттара доцуш, АллахӀана ма-лаъара. Юха боху цо: وآمنت برسول الله, АллахӀан элчанца ийман диллина ша, عليه السلام. وبما جاء عن رسول الله, оцу АллахӀан элчанера деанчунца ийман диллина ша, то есть суннат цуьнан, цуьнан хьадисаш, على مراد رسول الله, Делан элчане ма-лаъара. Делан элчанна ма-лаъара. Цхьа хьадис деъча, цхьа хӀума дуьйцуш, Делан элчанна хӀун лаьаш ду те, оцу хьокъехь хьовса дезаш ду вай. Суна хӀун лаьа, хьуна хӀун лаьа хьовса дезаш дац. АллахӀо цхьа Къуръан чохь цхьа хӀума дийцича, АллахӀана хӀун лаьа хьовса дезаш ду вай. АллахӀана цунна лууш дерг хӀун ду те, маьӀна хӀун ду те АллахӀо бохуш дерг хьовса дезаш ду вай. Сан хьан маьӀна дац. وعلى هذا درج السلف, боху Ӏелам стаго. Иштта хилла вай салаф, хӀокху хӀуманаш тӀехь дӀабоьдуш. Цул тӀаьхьа баьхкина болу имамаш, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна, كلهم متفقون على الإقرار, хӀора уьш берриге вай имамаш, барт хилла, къобалдина тӀелаьцна хилла цара и хӀума. Мукъарло дина цунца. والإمرار, ша ма-дарра, и хьан ма-дарра, дӀадахуьйтуш хилла цара и шайгара. Вайна хьадаийтина цара дин, АллахӀо шен сифаташ, цӀераш юьйцучехь, вайна иштта вай салафаш дӀабахана болу Ӏелам наха, вай имам мазхӀабаш, мазхӀаби имамаш цара иштта хьадеана вайна. والإثبات, и саца а деш, لما ورد من الصفات في كتاب الله, АллахӀан сифаташ дуьйцуш деана долу хӀума, иштта вайна хьадеана цара. وسنة رسوله, Делан элчанан суннатера деана хӀума иштта хьадеана цара. من غير تعرض لتأويله, цунна таъвилаш ца деш, ле цунна маьӀна и дац, ле и дац бохуш, дӀаса ца хьийзош. Юха Ӏелам стаго Ӏали Худайрса, ثبته الله على الحق, тӀаккха шархь до хӀокхунна, Ӏелам стаго боху: ثم بعد ذلك ذكر المصنف دليلا ثانيا من أدلة طريقة السلف في الصفات، وهو كلام إمام أحمد. Цул тӀаьхьа хӀокху Ӏелам стага жайна яздина волчо шолгӀа долу бух хьабалабо вайна, вай салафашийн некъ АллахӀан сифаташна хьокъехь. Иза имам Ахьмадан словаш хьадаладо цо. Имам Ахьмада аьлларг. مما يبين طريقة السلف. И имам Ахьмадан словаш хьадаладо цо, хабар хьадаладо цо, вай салафашийн некъ буьйцуш. Эцу сифаташкахь. Эцо и имам Ахьмадан хабаро чулоцуш тайп-тайпана хӀуманаш ду, уьш хӀун ду хьуна аьлча, диъ хӀума ду уьш. Диъ хӀума ду уьш. Дуьххьарлерниг хӀун ду хьуна вай дийцина долу эцу имам Ахьмадан хабаро чулоцуш: الإيمان بالصفات والتصديق بها كما جاءت. Вай ийман диллар сифаташций, и бакъдар вай. И къобалдар вай, и бакъдар вай, كما جاءت, шаьш хьа ма дахкара вайга. Шаьш ма-дарра дӀа а ца хьийзош. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, ترك التعرض للمعنى الباطل. Харц долу маьӀнаш ца дохуш вай. Харц долу маьӀнаш Ӏаддуьтуш вай. Цунах нийса маьӀнаций хьадалош, харц долу маьӀна Ӏаддуьтуш цунна. Муха, хӀун харц долу маьӀнаш долуш? مثل التشبيه, ай АллахӀан сифаташ цунах кхоьллина долу хӀуманашех ца тардеш. Или уьш дӀасахьийзош, или уьш да а дац бохуш дӀа а ца дохуш. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, ترك الإنكار والتكذيب, инкарло Ӏаддитар вай. Инкарло яр эцу АллахӀан сифаташна. والتكذيب, харц дар уьш. ХӀан-хӀа, и бакъ дац, и дац, и дац, эцу лууш дерг дӀахьийзадар. ДиъалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, الاقتصار على وصف الله بما وصف به نفسه بدون تعد ولا زيادة. Вай совцар АллахӀан сифатангахь. Муха совцуш ду вай? АллахӀо Шена хӀоттийна долу сифатангахь. То есть, АллахӀо аьллий шен сифат дина, иштта тӀехь совцар ду вай. Цунна границаш тӀех ца дуьллуш, АллахӀа хӀоттийна долу шен сифатанел, или да дац ца бохуш. Масала, АллахӀо Ша хезаш ву бахахь, АллахӀо Шен куьг ду бахахь, АллахӀ Ша Ӏарш тӀехь ву алахь, ийман дуьллу вай цунца. А вай куьг АллахӀан иштта дуй, вуьшта дуй, яхьа и хеттарш, тӀаккха цунна харц долу маьӀнаш, АллахӀан куьг иштта доккха ду, иштта ду, иштта хаза ду бохуш, и маьӀнаш ца дохуш, харц долу. ХӀунда аьлча АллахӀо Шегахь дитина хӀума ду и. ХӀунда аьлча вайна и ца хаьа дела, АллахӀана хаьа и. Цул тӀаьхьа, ثم ذكر الدليل على طريقة السلف, юха цо далил бух балийра вайна, и вай салафашийн некъана, церан сифаташкахь, цара хӀун деш хилла АллахӀан куьцашкахь дуьйцуш. ХӀун далил далийра цо? وهو كلام الشافعي, имам ШафиӀин хабар далийра цо. ХӀун аьлла далийра цо? ШафиӀис боху: آمنت بالله وبما جاء عن رسول الله. أي آمنت بالله, АллахӀца ийман диллина ша, وبما جاء عن الله على مراد الله. АллахӀера деанчунца ийман диллина ша, АллахӀана ма лаьа. وآمنت برسول الله, АллахӀан элчанца ийман диллина ша, عليه الصلاة والسلام. И АллахӀан элчанегара деана хӀуманца ийман диллина ша, عليه الصلاة والسلام, على مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчанна ма лаьара, цунна ма лаьаш хилар. Доцца дийцича, и имам ШафиӀи, оцу дешнаш чулоцуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и хӀун ду хьуна аьлча, чулоцуш дерг ши хӀума ду аьлла хӀокху Ӏелам стага Ӏали Худайрас. Дуьххьарлерниг хӀун ду? الإيمان بالصفات والتصديق بها. АллахӀан цӀерашций, АллахӀан сифаташций ийман диллар, иша бакъ ду аьлла, и тӀелацар ахь. ШолгӀаниг хӀун ду? الإقرار بها. Уьш, АллахӀан сифаташна ахь мукъарло дар, уьш тӀелацар. وإثباتها, ахь уьш сацадар, иштта долуш ду хӀара аьлла, утвердить ахь и дар, على طريقة القرآن والسنة. Къуръанана, суннатан ма-лаъара, цунна некъа тӀехь. بلا تأويل, таъвил ца деш, харц долу маьӀна или дӀаса ца хьийзош. АллахӀо, цуьнан элчано йина йоцу толкованиш ца еш и сифаташна. Вай сахьабаш, вай салафаш дийцина доцу хӀуманаш ца дуьйцуш. ولا تكييف, или иштта ду, вуьшта ду бохуш, цунна такйифаш ца еш, цунна кхечу хӀуманех тара ца деш, ولا تحريف, или иштта дӀа ца хьийзош уьш. Цул тӀаьхьа имам Ахьмади, имам ШафиӀи, Дела реза хила цаьршинна шинне, хабар чекхдаьллачул тӀаьхьа жайна яздина волу имам Ибн Къудама Макъдисис бах. Цо шегара тӀаккха тӀетуху цхьацца хабар, хӀун олу цо? وقال: على هذا درج السلف, درج السلف, эцу хӀуманна тӀехь хьабогӀуш хилла вай салафаш. وأئمة الخلف, цул тӀаьхьа болу имамаш, كلهم متفقون على الإقرار. ХӀума массо а церан барт хилла-кх, тӀелаьцна хилла-кх цара и сифаташ, мукъарло а дина. والإمرار, иштта тӀелацара, шайга тӀе ма-лаъара, шаьш хьа ма-дарра, кхечаьрга дӀадовуьйтуш хилла-кх цара и сифаташ, дӀадуьйцуш, дӀаӀамош царна. والإثبات, и утверждать деш уьш. Цул тӀаьхьа хӀун до эцу Ӏелам стаго, Ибн Къудама Макъдисис, Дела реза хила цунна, хӀара жайна яздина волчо? فحكى إجماع السلف على ثلاثة أمور في الصفات. Цул тӀаьхьа Ӏелам нехан, вай дӀабахана болчу нехан барт хьабалабо цо кхаа хӀуманна, эцу АллахӀан сифаташ дуьйцуш. Барт, АллахӀан барт хӀун ю аьлча, иджмаӀ олу цунах. И кхаа хӀуманна хилла болу. И хӀун ду хьуна аьлча, и кхо хӀума. Первый, дуьххьарлерниг الإقرار، ويقصد به الإيمان والتصديق والتسليم والإذعان. Цунца и дуьххьарлерниг хӀун ду хьуна аьлча, эцу кхаа хӀуманех, цо мукъарло дар, и тӀелацар, хӀа, иштта ду и аьлла. ويقصد به, цунца лаьаш дерг хӀун ду, цунна ийман. Ахь ийман диллар, хьо убеждённо хилар, хӀай бусулба стаг, АллахӀан иштта сифаташ ду, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар, АллахӀан хаза сифаташ хилар, хаза цӀераш хилар. Кхечу АллахӀо кхоьллина долу хӀуманашах и АллахӀ тара ца веш, سبحانه وتعالى, сийлахь лекха волу, цӀена лекха волу. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, цо Ӏелам нехан хилла барт хьабалийна долу хӀума, эцу кхаа хӀуманех шолгӀаниг а, ترك التمثيل, АллахӀ кхечу хӀуманех тарвар, Ӏаддитар, والتكييف, или цуьнан сущностех хоьттуш, цунна тӀаьхьаваьлла хьо лелар, والتحريف والتأويل, или маьӀнаш дӀахедош, маьӀнаш дӀадохуш, хьийзош и маьӀнаш кхечу агӀор, и дар والتأويل, или таъвил дар цунна. И ду шолгӀаниг. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, الإثبات. Исбат ду, утверждение. И бохург хӀун ду хьуна, утверждение хӀун ю хьуна аьлча, и сацадар. وهو وصف الله بها. И сифат АллахӀан ду аьлла, цунна и сифат далар. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.